Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Dmitriy Nikolaeviç Garçu, Tomay küüyün gimnaziyasının fizkultura üüredicisi. Zaman hayır olsun sizä. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, kablettiniz bizim teklifimizä, geldiniz büün katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Kirkiya Topçu, gimnaziyanın üürenicisi, sekizinci klastan. Zaman hayır olsun sizä, Kirkiya. Zaman hayır olsun. Hem dä Maksim Borodin, gimnaziyanın üürenicisi, dokuzuncu klastan. Zaman hayır olsun sana da. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Paalı musaafirlär hem dä saygılı siiredicilär, nicä biliner, geçän afta geçti regional yarışmaklar ilin atletikada, neredä pay aldılar üürenicilär Gagauziyanın herbir üürenmä kurumnarından. Sizin okulun üürenicileri kablettilär nicä ilk erleri, ölä dä ikinci hem üçüncü. Dmitriy Nikolaeviç, sizin bakışınıza görä, nicä geçti bu yarışmaklar bütündän? Nu, bän isteerim sölemää, ani biri toplanmaa deyni bu büük yarışmaya bizdä geçti rayonnıy topluş, deyecez bu, ani kim biri ne isteyecek, gelecek. Vot, isteerim sölemää, ani biri toplandı hem te o, demää, işte, silnıy uçastniklär. En kaavi. Da bu yortu geçti pek islää geçti, ama ölä naprяжённо, nicä deyni, hepsi istärdi taramaa. Da çalıştılar, deyim, hepsi gözäl, islää. İşte bizdä dä, biz komandamızlan düştük biri, hem kızlar, hem çocuklar. Da gösterdik islää rezultat. Söleseniz, ne uuru bu yarışmaklarda gösterdilär bizim uşaklar? Maasuz te bu uşaklar da, angıları büün bulunêr bizdä studiyada. Biz sekiz kişiydik. Nu, ilk mestayı aldı Maksim Borodin. Te anda uşak oturêr bizimnän. O sıbıttı topu 67 metra. O, это hem çok bu yarışmada da aldı te первое место. Участвовать etti o estafetada, yanında o da aldı ikinci место. Kira oturêr yanımızda, te o da aldı genä sıbıtmakta третье место, hem estafetayı kaçtı Kira da, te onnar da aldılar ikinci uuru te bu disţiplinada. O kadar esaplı uşaklar büün oturêrlar bu studiyada. Söleyecäm Maksim için maasuz, çünkü 67 metra attı, bu pek islää çıkış. Biz seni kutlêêrız bu islää çıkışlan. Artık oldun diil sade Gagauziyanın anılmış sportçusu, ama olacan bütünnä, nicä Moldova devletin, başka devletlerin dä anılmış sportçusu. Biz hodullanêrız bununnan, sanêrım, ani hodullanêrlar senin nicä ana, boban, nicä üüredicilär, ölä senin dostların. Şindi, paalı musaafirlär, teklif ederim, siiredelim süjeti, angısını hazırladı benim kollegam Valentina Çoban, nasıl geçtilär bu yarışmaklar. Ondan sora ilerledecez konumuzu. Komrat, Çadır hem Valkaneş dolaylarında atletika uurunda yarışmaklara yakın 600 üürenici katıldı. Burada onnar gösterdilär kendi becermeklerini türlü disţiplinalarda: 60, 100 hem 800 metraya kaçmak, top salmak, uzunnuyuna atlamak hem dä estafeta kaçması. Onnar, kim dolay uurunda birinci hem ikinci erleri aldılar, final yarışmaklarına katılmaa hakları kablettilär. Bu 130 üürenicinin sayısında Dmitriy Uzun da, Kıpçak küüyün Semön Baranovskiy adına liţeyin üürenicisi. Не важно, кто будет первым. Всё равно. Önemni diil, kim tarayacek. Hepsi bunu hak eder. İlk olmaa, elbetki, islää, ama en iilerin sayısında olursak, genä sevinecez. Alina Rotar, Aksentiy Dolžnenko adına liţeyin üürenicisi, birkaç yıl basketbollan zanaatlanêr. Bu yarışmaklarda o 100 metra distanţiyasını kaçêr. Onun en ii çıkışı 16 sekund. Yarışmaklara beni üüredicim hazırladı. O söledi, ani 16 sekund o islää bir çıkış. Kazıyak küüyün liţeyin fizkultura üüredicisi Födor Üsümbeli söledi, ani o hem onun üürenicileri havezlän atletika uurunda regional yarışmaklarına hazırlandılar. Üürenicilerim dolay uurunda yarışmaklarda kendilerini islää gösterdilär. İki birinci er, bir ikinci hem dä bir üçüncü er aldık. Var umudum, ani bu sırada başarılı olacez. Herbir kategoriyada tarayannara Gagauz Eri Üüretim bakannıı ödülleri verdi. Valentina Çoban, Väçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär. Taa bir sıra isteerim sölemää çok saa olsun benim kollegam Valentina Çoban bölä meraklı süjet için. Şindi soruşlarım artık baalı olacek bizim üürenicilärlän, bizim musaafirlerlän büün. Maksim, söleseniz, zordu mu pay almaa bu yarışmaklarda hem dä vardı mı kaavi konkurentlär? Vardı, neçinki bu pobedayı bän aldım, как благодаря поддержке учителя. Var nasıl rus dilindä söleyäsin. Cuvap et rus dilindä. И тому, что я тренировался всё это время по метанию. Zordu mu sana ensemää, sölesänä, ilk kerä çıkmaa? Нет, hepsi, ne sölemää, нормально dedi, neçinki bän уже bu не в первый раз çıkêrım поле на соревнования. Var mı nasıl yardım edeyim birazcık? Elbetki, var nasıl. Maksim уже bir-iki yıl geler bu uurda sorevnovaniyaları. No söleyim, ani o çok hazırlandı bu işä. Nicä o işlärdi uroklarda da, işlärdi дополнительно da sıbıtmak. Onda bıldır deyecez, где-то 50 metra, 55-ti, a bu yılı büüdü, уже o da 70 metradan sıbıdêr uşak. Так что vardı faydası, ani тренироваться oldu. Hem çalıştı islää gözäl Maksim. İsteerim çizgilemää bizim siiredicilerä, ani Maksim büün ilk sıra bulunêr televizionda, biraz dalgalanêr. Bakmayın kusura, ama sanêrım, ani hepsi annaşılêr, ne o söleer. Kira, artık etiştim sizä. Söleseniz, angı sport uurunda pay aldınız, kaçmakta mı, atlamakta mı, hem dä ne soy çıkışları kazandınız? Bän isteerim sölemää, ani bän pay aldım topu metaniyasında hem aldım üçüncü eri. Bän pek çok kazandım hem öbür yıla bän isteerim almaa birinci eri. Neçinki taa çok lääzım işlemää. Dediniz, çok hazırlandınız. Biz belli diil kendi kendinizä. Vardı trener, vardı üüredici fizkulturada, ölä mi? Da, bendä var üüredici. Onun adı Nikolay Georgiyeviç Pandur. Bän pek büük saa ol isteerim ona sölemää, neçinki o beni hazırlandı hem bän aldım ölä eri. Dalgalanmadın hiç mi, açan yarışardın? Bu sorevnovaniyada bän üçüncü kerä giderim. Hem isteerim sölemää, ani orada çok uşaklar, angılarında var kuvet hem motivaţiya o pay almaa. Hem bän isteerim, ani hepsi bu uşaklar, angılar orada vardı, taa çok işläsin hem taa çok pay alasın. Sölediniz, ani üçüncülää siz katılêrsınız bu yarışmaklara. Söleseniz, ilk yarışmaklarda hem dä ikinci angı erleri aldınız? Birinci kerä bän bişey almadım, sade oldu, orada oldu dördüncü, sade beşinci er. İkinci kerä bän orada, orayı gittim, hem dä topu metat ettim, hem aldım orada üçüncü eri. Bravo! Say, ani ikinci sıra sän aldın üçüncü eri, hem dä üçüncü sıra genä katıldın bu yarışmaklara, aldın genä üçüncü eri, bu pek islää, maales kızlar için. Dmitriy Nikolaeviç, söleseniz, ne soy sport çeşitlerindä geçtilär yarışmaklar? Bu, deyecez, sorevnovaniya geçti, söleyecäm, birkaç vid sporta da. Deyecez, te o bazovıy vid sporta, ani biz üürederiz uşakları, kaçmak, sıbıtma topu, atlama uzaa, deyecez, kaçma büük distanţiya. И sora bitkidä dä уже kim ani çıktı bu uura komandaylan, onnar kaçtılar estafetayı. Da, nicä demää, göstermää уровень школы, гимназии, te ne var bu уровень deyecez bizim gimnaziyalarda. İslää geçti, şükür. İsteerim sölemää bizim siiredicilerä, ani Dmitriy Nikolaeviç büün geldi Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyasına dört uşaklan, angıları ensedilär, ama ikisini biz yollandırdık Gagauz radiosuna, onnar da orada açıklayaceklar, nasıl geçti bu yarışmaklar. Dmitriy Nikolaeviç, nicä sayêrsınız, neçin lääzım zanaatlanmaa sportlan hem dä ne o verer insanın güüdesinä? Nicä bizdä deerlär, движение — это жизнь. O için deyim, bu fizkultura и sportlan lääzım заниматься olmaa. Во-первых, nicä deeriz, o развивать eder сердечно-сосудистую систему, опорно-двигательный аппарат. Bu fizkulturaylan var nicä doorutmaa разные отклонения в здоровье, скажем, doorutmaa сколиоз или onu-bunu, плоскостопие, nicä deyim, saa vermää uroklarda ölä упражнения, ani способствовать etsin нормальному развитию мускулатуры ребёнка. Ну, это, deeriz, мотивация uşaklara, положительная эмоция. Nicä deyim, uşaklar açan oturêrlar beş urok, скажем, da lääzım birazçık onnar dinnensin. Da o için bu faydalı uroklar, ani uşaklar birazçık, nicä demää, активный отдых götürer bu uroklar fizkultura. Öncä programadan siz sölediniz, ani siz baaladınız kendi yaşamanızı 40 yıl sportlan. Ölä. Söleseniz, bu yılların içindä hiç makar bir sıra pişman olmadınız mı, ani maasuz bu zanaatı ayırdınız, ama diil bir başka, söleyecez? Нет, bän уже ne kadar işleerim, dedim hem deyecäm dä ileri dooru, ani bän dooru erdä, nicä demää, konmuşum işlemää, beenerim işimi, savaşêrım, çalışêrım islää götürmää, и результат ta var. Diil sade bu yıl, biz уже, nicä çeketti bu yarışmalar regionda, bu лёгкая атлетикaylan biz ilk yılın aldık ilk eri, bıldır aldık dördüncü, vardı, oldu bir nüans, но bu yıl te genä götürdük islää bu мероприятие. Maksim, artık Kira biraz taa ileri söledi, ani üçüncülää katılêr bölä uurda, söleyecez, yarışmaklara. Siz angı kerä katıldınız? İlk kerä katıldım ikinci eri. Bu соревнованияда katıldım birinci eri. Neçin ki bän çok подготовка, ну, подготавливаться oldum bu соревнованиялара, neçin ki bän pek bekledim onnarı. Kim o hazırladı seni bu yarışmaklara, sölesene? Bu yarışmaklara beni hazırladı Dmitriy Nikolaeviç. O benim trenerim по волейболу hem dä метание toplara. Çok mu vakıt hazırlandın bu regional uurunda yarışmaklara? 2 yıl уже, вроде. Да, 2 yıl. Dmitriy Nikolaeviç, ne soy metodları kullanêrsınız kendi uroklarınızda, ki gençleri meraklandırmaa fizkulturaylan, söleseniz? Var çok metod, ani biz götüreriz uroklarda. Ama biz savaşêrız uşakları убеждать etmää, ani fizkultura faydalı. Вот, o ilk, deyecez, ani uurda. Но savaşêrız te, nicä demää, almaa место, ani görsün başkası uşaklar da, именно çalışsınnar, onnar da достигать etmää, te bu uurda выступать etmää. Вот это, bu hem büük, deyecez, te пример, ani uşakları заниматься olsunnar fizkulturaylan. Ne kadar uşak Tomay küüyündän bu yıl kazandı, söleyecez, ilk, ikinci hem üçüncü erleri? Biz te geldik sekiz kişi. Açan taradık, deyecez, rayonu. Da burada sekiz kişinin arası hepsi занимать etti места. Sekizi dä. Sekizi dä. Bravo. Вот sekizi dä uşaklar hepsi aldı burada uur, deyecez. Te Maksim, deyecez, hem ilk, hem ikinci. Kira aldı üçüncü hem ikinci. Te Te öbür uşaklar da ölä. Ya taa derindän kerä annatsanız, ikinci er bu ne soydu? Bän kaçtım estafeta, hem bän, hem taa üç kız, bän kaçtım, hem onunnan bän aldım ikinci eri. Neçinki orada var, vremä oldu taa kısa. Taa ileri kendi sözündä söledin, ani üçüncülää katılêrsın bölä uurda yarışmaklara. Niyetindä var mı ileri dooru da başka yıllara hep katılmaa? Da, bän pek isteerim öbür yıllara da gitmää hem orada pay almaa. Sölesänä, düşünersin, nesoy sän kendini başka yıllara, gelän yıllara başka sportta gösteräsin, belli edäsin? Başka yıllara bän isteerim taa kaçmaa büük distanţiya hem göstermää, ne bän bilerim hem ne bän yapêrım. Ne vererlär bölä uurda yarışmaklar sana deyni, Maksim, sölesänä? Bu соревнования vererlär bana motivaţiya, дальнейшему спорту, neçinki, может быть, bän gidecäm дальше, именно по карьере спорта. İsteersin bölä baalamaa yaşamanı kendi sportlan, ölä mi? Bu pek islää, Dmitriy. Приятно işitmää. Te bendä уже 40 yaşında, bän çok te büüttüm uşak, ani gittilär, nicä demää, benim ardıma. Var çok uşaklar, no hepsi şindi gittilär orayı-burayı işleerlär, ama te şindi bizim küüdä biz уже üç pedagog, deyecez, уже pensioner, ama isteeriz, уже gelsin gençlär da götürsünnär уже te uroklar более, nicä demää, в современном стиле. Nicä deyim, biz işleeriz, çalışêrız, no biz biraz geeri kaldık bu, neysä, informatika, onu, bunu pek, neysä, demeeriz, deyecez, o urovendä, nicä gençlär üürener te nicä şindi te bu çalışmaa kompyuterlän, onu, bunu, no, bileriz уже, üürendik, çok iş yapêrız. A bu 40 yılın içindä kaç uzman hazırladınız, kaç kişi büünkü günnär fizkultura dersini götürer? Kaç kişi? Bizdä üç kişi götürer urokları. Biz çalışêrız, alêrız uşakları taa ilk klastan. O ilk klastan, o için dä biz savaşêrız, ani uşaa gördük talant, deyecez, taa ilk klaslardan biz onu koyêrız o uura. Deer, bu senin, te bu uurda götüreriz kendini, тренируешься, допустим, islää atlêêrsın, значит, bundan gidecän sän islää dä. Ölä biz, açan kalkêrlar уже 7-8 klasa, onnar biler konkretno, angı disţiplinaylan uşak taa islää götürecek kendini sorevnovaniyada. Bu üüredicilerin aralarından var mı sizin sportsmenleriniz, angılarını siz hazırladınız maasuz olsunnar deyni? Учителя? Da, bunu. Aha. Te bän istedim sölemää, ani bu ne kadar işleerim, bän çıkardık, ölä üürettim dä, savaştım, ani gitsinnär bu uura deyni, учитель işlemää. Var işleer, Çadırda işleerlär, Moskvada işleerlär uşaklar. Nu, beki deyim, geleceklär уже diiştirmää bizi, a to bizä gitgidä taa zor. Biz уже gösterämeeriz o işleri, naşı gösterecek genç. Beki kurukaţiya olamêêrız, yapamêêrız o işleri, nicä lääzım olsun. Dmitriy Nikolaeviç, var mı maasuz normalar, angılarını lääzım versinnär üürenicilär, bakarak ona, ani bu predmet notalanmêêr? Da, biz savaşêrız çalışmaa, nicä demää, руководствуясь curriculum. Bizdä var standartı. Da biz savaşêrız, ani uşakları kaldırmaa uura. Da biz оценивать ederiz uşaklar, допустим, yılın bitkisindä или после первого полугодия, da bakêrız te uroveni, ani verer bizä, deyecez, curriculum. Var mı okulda lääzımnı materiallar bazası, ki uşaklar komfort zanaatlansınnar fizkulturaylan? Aha. Bän söleyim, ani bu uura, ani biz etiştik bu uşaklarlan, ani ilk faktor, ani bizdä islää materialno-tehniçeskaya baza. Bizdä islää bir stadion var, neredä var deyecez, kaçmaa deyni дорожка, полоска, neredä uşaklar уже sınaşêr kaçmaa bir uurda, deyecez. Var neredä atlamaa, var neredä kaçmaa, deyecez, büük distanţiya. Короче, te bu yıl faktor, ani bizim uşaklar bölä uurda hep alêrlar место. Bezbelli var hepsi koşular, angılar lääzım büünkü günnär uşaklara deyni. Da, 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 te bän söleerim, ani bu лёгкая атлетика, onca базовый вид спорта, neredän уже çekeder öbür vidlär dä, neçin deyni uşak açan biler islää kaçmaa, islää durêr bacaklarında, ozaman o var nicä te öbür vid sport, te nicä игровые, onu bunu hep yapsın islää uurda. Kaç uşak büünkü gün zanaatlanêr iilin atletikaylan, söleyecez? Bizdä şindi konkretno лёгкая атлетика yok grupa. Deyecez, biz onu hazırlêêrız zaten uroklarda. No açan bizdä уже çekeder bu yarışmakları, biz ondan toplêêrız дополнительные. O bizä ödenmeer, ne isteer, ama biz götüreriz, bän götürerim, ne isteer, voleybolu çocukları, te bıldır. İslää gideriz, bıldır aldık второе место rayonda. Вот, bıyıl da как раз büüdü, onnar oldu hepsi dokuzuncu klasta. Bän sanêrım, gösterecez taa islää uurda bu voleybolu. Kira, nicä geçer fizkultura dersleri, söleseniz, ne yapêrsınız orada? Fizkulturada biz kaçêrız hem dä yapêrız türlü-türlü упражнения. Neçinki açan sän başlêêrsın fizkulturayı, sän lääzım olsun подготовленный. Bän beenerim, nesoy giderlär bizim uroklarımı, neçinki bendä islää üüredici. Üüredici kim o? Pandur Nikolay Georgieviç. Maksim, kendi yaşamanı ileri dooru sportsuz görersin mi? Как ты видишь себя вот без спорта? Sän var nicä mi sportsuz, ne isteersin şindi? Ну, şindi... Какое место занимает спорт в твоей жизни? Давай так сформулирую вопрос. На втором. На первом что? На первом учёба. Dooru. Учёба, sport onda şindi, deyecez, ikinci nestedä. Planda. Planda. O dooru, o dooru. İlk däm islää üürenmää, sportu da götürmää bölä islää uurda. Taa bir söleyecäm bizim siiredicilerä, ani Maksim ilk sıra katıldı televiziona. Onun için pek dalgalanêr, yardımcı olêr ona Dmitriy Nikolaeviç, onun, söleyecez, fizkultura üüredicisi. Dmitriy Nikolaeviç, söleseniz, zor mu vermää normalar uşaklara? Bän sizä söleyim, var, da, я повторяю, что var standartı. Ani biz lääzım o uurda принимать edelim bu normativları. Но şindi ölä vererlär учителя возможность. Ani учитель var nicä biraz корректировать etsin o standartları. Da taa yakın olsun uşaklar, ani onnar demesinnär, a, te bän yapamayım, bän уже заниматься da olamayacam, onu bunu, поэтому biz yapêrız ölä, bän yapêrım лично, beki biraz нарушать ederim, ama bän bilerim, ani azıcık, no uşak yapsın lääzım. Elbetki. Da olsun motivaţiya, ani büütmää o uurda uşaa, da brakmasın o bu занятиялары. Taman gelecää soruşum baalı bununnan. Ne isteersiniz sölemää te onnara, kim istämeer gezmää bölä uroklara? Bizdä, söleyim, ani yok ölä uşak, ani прямо kaçsın uroklarda, ne istesin. Var ölä uşaklar, ani проблемный, ama fizkulturayı beenerlär. Beenerlär. Da ne isteerlär. Nasıl söleyim, kim ani beenmeer, beki bizi sesleer başka uşaklar da. Te bu kimi faydaylan geçirämeer uşak, genç. Te bu fizkulturaya, deyecez, girmeerlär, onnar çok kaybederlär bu uurda yaşamakta, açan gençkän. Вот. Te onu bän söleyim. Onnar заниматься olmadıynan bakêrlar başka işä, çıkêrlar tütün içmää, ili başka işlär ne isteerlär. O için bu islää bir, deyecez, zanaat, te uroklar, ani uşaklara büük fayda verer. Sizin bir var kolayınız danışasınız uşaklara hem ana-bobalara, ne soy nasaatlan, neçin lääzım vermää uşakları sport sekţiyalara. Bän burada uje çekettirdim bunu sölemää, ani bu fizkultura hem sekţiyalar sportivnıy verer büük fayda uşaklara. Vot, bän isteerim ki şindi ana-bobalara da sölemää, ani uşak korkmasınnar, hazırlasınnar uşakları, desin, uroklara, almasınnar spravka, liş bı, ani uşak присутствовать etmesin urokta. Bän liş kendim için söleyim, ani иметь edeyim большой опыт. Da var uşacıklar, ani проблемный hastalıktan, te savaşêrım onnarlan birazçık uroklarda отдельно, дифференцированно vermää. Diil в основной grupada, ama savaşêrım vermää отдельно занятие, даже topçaazı ili vereyim, te o инвентарь naşı vardı, onnar bir tarafçıkta olêrlar, заниматься olêrlar индивидуально. Çünkü sport kaavileştirer herbir insanın saalıını. Вот это основное, это, nicä demää, kaaviletmää saalıını и, конечно, корректировать etmää birazçık, varsa отклонение в здоровье. Çok saa olun, paalı musaafirlär, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün Tomay küüyündän, annattınız, ne orada geçti regional yarışmakları bu günnär ilin atletikada. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Dmitriy Nikolaeviç Garçu, Tomay küüyün gimnaziyasının fizkultura üüredicisi, Kira Topçu, gimnaziyanın üürenicisi sekizinci klastan, hem dä Maksim Borodin, gimnaziyanın üürenicisi dokuzuncu klastan. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.